Niko ndani kabisa. Is he talking more? Is he talking more? Marita Production. Nimeona ndani ya Yesu. Nimeona ndani ya Yesu. Nimeona kitu. Tasimama wapi? Niuonyeshe kitu. Tasimama wapi wapendwa? Niuonyeshe kitu. Wacha nilale chini. Niuonyeshe kitu. Wacha nilale chini wapendwa. Niuonyeshe kitu. Wacha nitoe viatu. Niuonyeshe kitu. Wacha nitoe viatu wapendwa. Niuonyeshe kitu. Kunya kuwa baraka. Nataka kunya kuwa baraka. Kama unapenda Yesu akutendee maneno mazuri, sema wuyu. Kwa Yesu isitoke mo. Kwa Yesu isitoke ma. Kama ni kukunywa isitoke mo. Kama ni kukura isitoke mo. Utamu nimesikia isitoke mo. Utamu nimesikia isitoke mo. Tamu uko ndani isitoke mo. Kama ni kukunywa isitoke mo. Yesu, nifanye mfano wako. Watu wakiniona wanaona matendo yako. Hata niweke agent ya M-Pesa kwa mwili wangu. Wakiniona wana withdraw. Wawa. Kama unapenda Yesu, piga makofi. Kama unapenda Yesu, sema amina. Kama unapenda Yesu, piga makofi. Kama unapenda Yesu, sema amina. Inua Yesu, inua. Tubariki wote, bariki. Tubariki wote, bariki Yesu, bariki. Yesu, hatutaki uzima wa milele, hatutaki utamu iko ndani, hatutaki. Kwa Yesu isitoke mo. Tamu iko ndani, hatutoki mo. Wawa. Tamu iko ndani, hatutoki mo. Yesu, tunakupenda. Tubariki, tuinue, tusunguse uzima wa milele.